YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ассаламу гӀалайкум, хириял диналъул вацал, диналъул яцал. МухӀаммад, асаса МухӀаммад, гьесул бицине цӀакъ бокьула дие, цинги гьесул ккарабги кидаго ракӀалда букӀуна. Дир рокъовги махалъги рекӀелгъе гъоба букӀуна, гъосул букӀуна, рокъоб дуба рекӀелгъе бакӀунчӀо дир. МухӀаммадил бицине гьасул тӀоцебе гьесул эмен вуго МухӀаммад, Квехъо МухӀаммадин абуна гьесда. Гьев вукӀана гӀалимчи, цӀаларав чи, лъикӀав мурид. Гьесул бицине цо гьитӀинаб ккаралъун буго жо гьаниб цо кьучӀлъи букӀинеб. ХӀамзат устар, къуддиса сирругьу, гьитӀинав гӀолохъанчи, гьаниб ХӀебде щвараб мехалъ асда рагӀулеб буго ГӀасаб Шаразал ХӀажин абулев лъикӀав мурид, ГӀабдурахӀман ХӀажасда хӀежалдаги вукӀарав, гьев чи хванин абун. Гьеб мехалъ гьоболги вукӀунин абун, гьесул зигаралъ гӀаси вукӀунев вуго ХӀамзат устар. Ва хабатӀе щвараб мехалъ, хабатӀа Къуръан цӀалулев ватулев вуго гьале гьав асул МухӀаммадил эмен Квехъо МухӀаммад. Асда цадахъ аскӀов Къуръан цӀалун лъугьа чӀун вугин гьав. Гьаниб тӀаде вачӀарав гьобол гьадин асе ккун къваригӀинин жойин абун, дов Квехъо МухӀаммад ун вугин рокъове асе хӀадурлъи гьабизин абун. Рокъове арав дов квен-тӀахьал квахьвадилев вукӀарав чи дова кьижун ккун вуго. ХӀамзат устар вукӀун вуго Къуръан цӀалулев ва цо заманалъ рагӀулеб бугила асда цо аскӀове хобалъан цо кьабулеб гьаракь. Дари, дари кьабулеб бугила гъоба. ГьитӀинав гӀолохъанчи хӀинкъизе лъугьун вуго гьав, гьас Шаразал ХӀажидехун хварав, Шаразал ХӀажидехун хитӀабун абулеб буго: «Валлагь, ХӀажи, хӀинкъулеб буго, гьаракь тӀагӀинарищин, тӀагӀине кӀоларищин», – абун. Ва дин абун мехалъ дагьлъулеб букӀанила гьаракь, тӀубан лъугӀулеб букӀанила. Жеги цӀикӀкӀунеб букӀанила, нахъе кӀавулеб букӀанила гьесда гъосдехун, цинги нахъе ккинха вас хабатӀасе инев. Гьанже гъадин хутӀун вуго гьав дов тӀаде вачӀинегӀан, радалъан кьижун ккун вуго МухӀаммад, цинги хех гьабун квенги босун гъове вилълъун вуго цинги гьав. Къаси гъосда жоги абичӀогон, радал гъос вачун вуго гьав, гьаб хоб лъилна бихьизабизе. Гъоб хоб батун буго 17 соналъ цеве хварав цо динав санат гьечӀев чиясул хоб батун буго гъоб. Гьанже гьеб случай ккараб случай МухӀаммадица бицунеб букӀана, живги эменги цадахъ щванила лъахъе ХӀамзат устарасухъе. Доб жидер иш тӀубан хадуса абунила, ракӀалда бугищ, МухӀаммад, доб нилъ хабатӀа рукӀараб сордо? Гьале гьадинаб сас букӀана, къеда зарал кьабунила, гьадинаб сас букӀана хадубаса доб хабалъайин абун. Яги гьеб случай ккун буго гьесул гьеб хабатӀа вугеб мехалъ. Гьединал сахал чагӀаздасан гурони сахаб жоги лъугьунарелъулха, гьеб кьучӀеби бицараб букӀана гьесул инсул хӀакъалъулъ. Гьесул вас вуго гьев МухӀаммад. Цинги гьесул мискинаб хъизаналъеги гьавурав. Школалда цӀалун, школалда, ГӀасаб школа лъугӀараб къахӀи ун вуго гьав. Дуба тӀадегӀан ичӀабизе лъаларо микьнахӀ цӀализе дове. Дуба цинги доб чед рекъечӀила жинда, дозул цӀекӀаб чед букӀун, дол кванил рукъалда рекъечӀогон нахъе вилълъин ккани доваса. Нахъе вилълъун рокъов инсуца цинги асда гьитӀинго байбихьун буго жинда лъарал малъизе. Гьанже гьав кӀудияв гӀураб мехалъ, цинги гьав инсулго букӀараб махщелалъ ругьунлъун вуго къед гьабизе. МухӀаммад цинги рии-риидал гъодинаб ресукъаб заманги бугелъул доб, рии-риидал унев вукӀун вуго къедал гьабизе бакӀ-бакӀалде, гӀезегӀан бакӀалде щун вуго гьанже Дагъистаналъул Хунзахъ районалъ бакӀ-бакӀалданиги гӀемераб бакӀалда къедалги гьабун вуго гьес. Хаса-хасалъ цинги гьав гьадинаб жиндирго гӀелму щолеб бакӀалда ун, гьадинаб чагӀазда ун, гьагъадин вукӀун вуго. Гьав щун вуго, цо Ильясин абулев чи вукӀана, вас Болъихъ районалъ чи вуго гьав, ГӀандандил гӀани мацӀи бугӀан гьесул, нахӀвиялъ хӀакъалъ абулаан гьес: «Огь, баркабан нахӀви, умруялъ цӀаланиги лъачӀинхайин», – абун. Гьесухъе щун вуго гьев, гьев щун вуго ГьоцӀалъе ХӀажиясул МухӀаммад аскӀов вуго цо цевехунго анлъго моцӀалъ. Гъуваса нахъ вилълъун гьедин жаваблаго ккун вуго ахир ЛъарагӀал росулъ Дургелве. Гьедин ккелъи гьаниб нилъер гьаниб гӀалимзаби гьечӀого гуроха рукӀарал, рукӀаниги гъоб заман букӀана квешаб гъоб гӀилму малъизе гьукъун букӀаралъул нагагь лъанани гӀадлу гьабулеб букӀана. Гьелцинги гьев Дургалев ккун вуго гьев. Гьенив гьесусан, гьес эбалда лъан буго гьесда лъарагӀ мацӀги. Гьенисан цинги гъони дун гьеб заманалъ вукӀана цинги Щора Кудалиса МухӀаммад абун вукӀана цо, Кудалиса лъикӀав Лавазан МухӀаммад абун цӀаларав гӀалимчи вукӀана гъов, гӀемерал лъикӀал чи тӀаде рещтӀунев чи. Гъосулгун дова кинни сураша данде хьаравали жидер дова вачӀайин гьадин, цоги васги вугин довайин абун, вачӀана гъов Щорагьиве. Щорагьиги вачӀун гьеб, сун рокъол гьеб ниж данделъараб заман букӀана гьеб, 65-абилеб сон букӀана гьеб данделъараб заман. Гьеб диеги цӀакъ лъикӀана гьеб. Гъосде щвезегӀан дирги цо практика гӀелмуялъул цӀалун тегурилеб букӀинчӀо. Гьеб МухӀаммадил цинги цӀакъ лъикӀаб махщел букӀана гьеб дарс бичӀчӀизабизе, лъазабизе, гъолдаса пайда босулеб хӀал гьабизе. Ва Буйнакскил гъов Щора вугеб мехалъ гьав хьвадулев вукӀана цинги, ЧӀохъа вукӀана Халид абун лъикӀав гӀалимчи, гъосухъе гъов сучӀеб букӀана Атван авлалда. Гьеб мехалъ гъосда цадахъ гъоре вачӀунев вукӀана цинги дов, гьанже Болъихъ вуго АхӀмадуддин авуравги, цоги цо къварицӀунасев вукӀана АхӀмад абун, гъовни хванаха, гъолги рукӀана гъосухъе хьвадулел. Гьениб гьедин ниж рукӀаго, гьединан рукӀаго, 66-абилеб соналъ ватилаго, ГьоцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммад вачӀана Щорагьиве цо жиндирго внук васги вачун, гъосаса цо бетӀералде жо бахун даруялде гъовги лъун. Гьанже гъов вачӀиналъул гъосул мурадго гьанжир, гъос абуна гьав МухӀаммадила васги дав тухго ворчӀанин гьав, цо дав гьанив гьав васасе мадарлъулин гьанжив гьанивго чӀелила гьасе пайда гьабизин абун. Аллагьасул чиясе цо цӀакъ пирасат букӀичӀо вукӀин ккола, гъов жиндаса пайда босулев чи вукӀин лъан, гъов живго тӀаде вачӀана гъосухъе МухӀаммадихъе гъове. Ва гъоцинги нижеца СагӀаду ХӀасун МухӀаммад Бакълъа КӀудиясул рукъ букӀана 9 январалда, гьесул гъура рукӀана цинги ниж цӀалулелха цадахъ. Нижер цадахъ гъов живго Бакълъа КӀудияги лъугьана гъоб циркулал гӀайнаб тӀехь цӀализе, динан моцӀ бана гъов гъос. МоцӀги бан гъов васги вачун эхеде унеб гъос абуна, нужеего бокьун лъугьа рачӀина ханав. Гьеб бокьараб чияс абулеб рагӀи букӀинчӀо хердав заманалъ. МацӀалъ цинги ГӀаса МухӀаммад вукӀана гъов, цӀакъ гӀадамасул хекко хӀал лъалев, гъодинав цӀакъ цӀодорав чи вукӀана гъов, гъосда гъов ХӀажияс МухӀаммад цӀакъ вичӀчӀун вугоан. Гъос дие бицуна гъосул хӀакъалъулъ. Гьев гьесул гӀелмуги батӀияб бугила, гьев живгоги батӀияб бугила, гьадинаб гъосул цинги гъоб бициналъухъ диргицин рокьи ккун бугоан ХӀажияс МухӀаммадихъе. Нисан цинги ниж 67-абилеб сон батила гьаб мехалъ ниж ритӀана цинги ГьоцӀалъ. Гьеб бакӀалда ХӀажияс МухӀаммадасан мадда лъугӀизегӀан цӀалуна МухӀаммадица. Яги цӀакъ кутакалда гӀемераб мехалъ кӀиялго кӀалъал рукӀуна гьавал, дида бичӀчӀуларо гьавал бицунеб лъугьун жо. Дун гьитӀинаб умматлъиха, цӀакъ цогидазе бицунареб, цогидазе бикьулареб гӀелму бикьуна гъос МухӀаммаде. Гъосул, дида лъалеб цо ХӀажияс МухӀаммадил баракат букӀана гьасулъ, гӀадамал цӀакъ уважение гьавулев вукӀана гьасул, лъица кинав чи вачӀани гъос, гьасул лъарагӀацаги цогидацаги батӀалъи гьечӀо цӀакъ уважение гьавулан гьасул. Гьеб жо ХӀажияс МухӀаммадиги букӀана гьеб. Гьелъул хадуги бицина. Гьанже гъова Щорагьав вугев заманалъ МухӀаммадица гьеб гӀелму тӀалаб гьабулаго цогидал регӀаларго ас ва ячана Урмаса гӀадан, Хадижатин абулеб гӀадан ячана ас гъоя. 28 сон базегӀан ас хъизан гьабичӀоха, гӀелму цӀализе квалквал гьабулеб буго. Гьеб мехалъ ячана гьей, гьелдаса цинги гьарурал кӀиго лъимаги руго гьезул. Хадув ГьоцӀалъе вачӀана мехалъ, ва ГьоцӀалъе ма ячана цинги гьав ХӀасан ХӀунин гьазул эбелги ячана. Гьанив ва сахлъугӀун оцинги гъов дидаса дав хекко ана цинги васа, ГьоцӀалъ. Дун дир лъугӀун вучӀо, дун цигъал хадуб продолжение гьавулев вукӀана. Гьанже гъваса ун гъо Щора ва минаги босун, ва чӀун вукӀана гьав, ва Щора вугеб мехалъ гьасухъ цӀаларал дарс босулев чи кам киданиги вукӀинчӀо. Ва цин гьасухъ цӀаларал рукӀана, Хъараниса ГӀабдулмажид вукӀана цӀалулев гьасухъ. Цинги цо Лъарадаса МухӀаммад вас, цинги МахӀмуд апандин вукӀана гьасухъ цӀалулев. Цинги СагӀаду ХӀажиясул дарс цӀалулев вукӀана гьас. СагӀаду ХӀажиясул дарс рокъове хьвадун гьесин цӀалулев вукӀана СагӀаду ХӀажиясул дарс. Амма гъов вачӀанила ГӀабдулгъапурил МухӀаммад, гьеб мехалъ гьаниса гъове вачӀарав чи, гьев чи кӀудиясги абун, гъове проптехушел цӀалил вачӀарав чи, кӀудияс абун буго гьасда, мун гьадинаб гьаб нилъерго гӀилму цӀалул лъикӀ гурищин абун. Гьеб цо абураб рагӀи кӀиго гьабизе ккечӀин гьасда абулеб букӀана СагӀаду ХӀажиясул МухӀаммадица. Гьевги хьвадулев вукӀана гьасухъе гӀилму цӀализе, кӀудиясул ва рукъи ккун. Гьединан цинги дарс кьолевлъун вукӀана МухӀаммад гъолдаса нахъе. Гьанже гъоб хадуб перестройка рагьараб заманалъ Шураяб рагьанаха, мадраса рагьана гъоб женский педучилище бакӀалда. Имаха гъов цинги Арсланги абун вачана гъов мугӀалимзабазе дарс кьезе. МугӀалимзабазе дарс кьолеб маха гъосул цӀалел рукӀаразул буго гьаниб. Къуран МухӀаммад вукӀана гъова, цинги гьале МухӀаммад Расул вукӀана, Магьди вукӀана, гьеб гуро цогидалги гъол мугӀалимзаби дарс кьолев вукӀана гъова. Ав гъова вугеб махалъ кӀудияб гӀемераб гъоб мадрасаялъ гӀемераб лъикӀлъиги щвана ав сабаблъун. Гьанлъилайса ГӀамир Халил МухӀаммадги гъова хӀалтӀуда вукӀун, гъов сабаблъун гъосасул машина щвана гьазе, доб маха машина, гьеб бигьа-бикъаго цӀакъ къанагӀатаб жо букӀаралъул машина щвана, гьединго цогидаб продукт гӀемераб щваниб букӀана. Гьанже гьев МухӀаммадица цинги гьеб бакӀалдаги цо лъикӀаб цо аваз цо маслихӀат гьечӀеб гьабуларо. Гьев гьениса нахъе виссин цӀакъ лъикӀ ккана. Гьениса нахъе вилълъин гьев вилълъана вачӀана эхеде гьанив, гьале гьаб бакӀалде кьучӀ лъезе, гьаб мочӀалъ бакӀалде кьучӀ лъезе. Гьеб бакӀалде нужеда бихьана гъадос гьанив гьабуралъунги хӀалтӀи гьеб заманалъ. МухӀаммад, дир гӀисинал лъимал, эбеги хутӀарал лъимал. Гьанже гъол, гъосул щибниги мурад бугинчӀо гъол лъималазул гӀелму цӀалев гурони. Гьав ХӀасан ХӀилми вукӀана дова изани цӀалев, доваса нахъе вачана асда, вичӀалев касал, ватини гъол нахъе вачана. Нахъе вачана маха дида ракӀалде кколеб буго, дица пикрабулеб, вагь, гьанже цӀализеги течӀунани, махщелги гьечӀунани, гьал лъималаса магӀишат щибдай гьабилин абун. МухӀаммадиялъ иргъ бугинчӀо, МухӀаммадие асул гӀелму цӀалев гурони тӀокӀаб мурад бугинчӀо. Гьанже гьедун абунаниги къалеха, дида гӀанасеб иргъ гъос азул бугинчӀо, лъималаз бугинчӀо. Нужеца пикри гьабеха, гьаб нилъее дарс буго гьаб. Гьанже нужеда рихьулел руха асул лъимал, щиб положениялда ругел, щиб цинги ресалда ругелали. Нилъ Аллагьасе тӀадкъараб жоялъе гъоркье чӀан нилъеца гьабунани, нилъ Аллагьас толарелъи лъаялъе бокьарав чиясе гьеб кӀудияб дарс буго гьеб. Гьанже гьалеха гьаб жоги гӀунцӀана гьаниб, гьаниб цинги гъосасан дунгоги, ХӀажиясул МухӀаммад хвараласа дунгоги асухъ замана, гьаниса гъоркье Буйнакскиде ун, моцӀ банги вукӀуна гъова, 15 къо банги вукӀуна гъова, гьединан цинги хутӀараб гьумер тӀубазе гъосги гьабуна дир. Гьанже гьаниб бугеб, нилъер гьаниб, гьаниб бугеб букӀа, бакълъухъ бугеб букӀа, къеле бугеб букӀа, батӀал щибха, асул жаниб части гьечӀеб жо нилъер гьаниб гьечӀо. О, асул цинги МухӀаммадил гъоб, ХӀажиясул МухӀаммадил баракатин абураб абулего, абизе буго гьаниб. О, ХӀажиясул МухӀаммад аскӀовги цо щив кигӀан кӀудияв цӀаларав чи вачӀаниги, гъосда аскӀов вачӀараб мехалъ цӀакъ гьитӀинлъун унаан гъо чи. Цонахъо ЧӀалда мугьахъа Чарайнасул МухӀаммад абу гӀалимчи вукӀунуха бакӀалде ун, гӀалимзабазул дагӀбадал къезарул чи щукӀар гъокӀалин. Асухъе щун вуссинги вахъа. Асухъе щвараб мехалъ гъодин суалги кьун гьечӀо асухъаз, амма я васила МухӀаммад, гьал гӀадамалилаха паризаяб суннатаб гӀаги какил жо батӀалъи лъалаги ратулилаха саламатал гӀалимзабигинав. Ма ХӀажияс МухӀаммад амма гъосда вахӀла цоги-цоги гьечӀищила дир гьедин гӀадамал гӀажиз гьарулел суалайинав. Амма гьа цӀакъ намуслъун рилълъугьанлаго, гьедин гурехъ МухӀаммад, жо цо бацӀцӀин рилълъугьанлаго. Гьав МухӀаммадги ханжер, щибнигӀаги жиндие жо тӀалаб гьабун, жиндие лъикӀлъи абурасе хӀелун, я гьеб лъикӀаб бицунеб къайда асул бугинчӀо. Гьанив Хвачи МухӀаммадилан нужер гьала херав чи вукӀана гьанив. Гьев чи асие хъулухъалъе вахъун чӀун вукӀана гьев. Гьес щиб къваригӀаниги къватӀив вахъун, цадахъ къватӀив вахъун, цинги рокъов щиб кканиги асие щиб дай къваригӀун гьел вахъун чӀун вукӀана асего. Гьанже цо къватӀ абулев вуго Хвачи МухӀаммадица. Гьаб жинца гьабулеб жо, дица гъосе цӀа рецц гьабун букӀана гъоб, гъос гъоб тезе гурин хӀинкъун, гъоб къваригӀараб хӀал МухӀаммадги букӀана, гъов цӀа МухӀаммад вукӀана астмалъ унтарав чи. Гъосе цинги бокьараб мехалъ бачӀунеб буго приступ. Цадахъ туалеталде унеб мехалъгицин цадахъ лъимал хьвадизе кколеб заманги букӀана гъосул гьадинаб цо гьури речӀчӀизабизе. Гьединаб цадахъ чи гьечӀо гӀоларо гъов вукӀиналъ цинги дица гъосе цӀа лъикӀаб хӀалтӀи гьабулеб буго, Хвачи МухӀаммад, дуца, гьеб цӀа гьелда кодо щулеб гуро, гьеб жойнаб гъосе рецц гьабун букӀана дица. Гъос абулеб цо къоялъ, гьаб жинца гьабулеб хӀалтӀиялдаса гьав ГӀусман разияв вугин лъалеб бугилаха, амма МухӀаммад разияв вугин лъалеб цазе кӀолечӀилаха гьанав. ГьедигӀанги цинги жиндие чи хъулухъ гьабизе тӀамулев, я гъолдин лъикӀаб бицунеб гъо къагӀида бугичӀо, МухӀаммадил. Аллагьас гьечӀониги гъосие, цинги гьав, дица кутакалда баркала кьола гӀисинал жамагӀаталъе, гъоз кутакалда гъос малъухъе хьвадабна гьал. Абураб жо гьабуна гьаз. Гъодин гьабаларо цоги цебе бакӀалда, нижер нижехъ хилъихъ гьабаларо гъоб жо. Гъоб жоялъухъ цинги Аллагь разилъи гьазасан, гъол цадахъ рилълъинчӀани абги лъугьинаанищха балагьун жакъа гьаб мочӀалъ бугеб жоялъ баракат бихьизе. Гьалъул цинги берцинлъи бихьизе. Аллагьас хадубги гьадинан цинги дагьабги лъикӀ хӀалтӀизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьалъе цинги кумек гьабизе нилъеги киназего кверги бакъиги Аллагьас. Нилъер районги, цогидабги Дагъистанги гӀемерлъи тӀагьаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.